Alo, nyob zoo na, hnub no kuv yuav los qha txog ib yam kawm muaj ib txha nam tsev na yom, nws tsis tau txawj paub tus tshuaj no coj los khu mob nyob rau hauv lub hli no ces lawv noog noog tuaj na yom, lawv noog noog tuaj thiab hu xov tooj tuaj thiab lawv xav kom kuv muab tus tshuaj kuas no coj los tso rau peb cov niam tsev txhua leej txhua tus paub es nyob hauv lub hli yog tias lawv muaj tus mob zoo li no los lawv ho xav tau coj los siv no na. Kuv qhia na, tsob tshuaj no nej saib tseeb tseeb os. Yog ib yam li peb Hmoob ces peb hu tias, peb twb tsis muaj paub hu thiab na yom, peb muab hu ua ib yam li thiaj li Nyab Laj ces peb muab hu ua tias laiv lub no xwb na. Cov no na, ces cov niam tsev uas nyob hauv lub hli na yom, ib yam nej yug me nyuam tas es nej tej tes tej taw cia li caws caws yaum thiab nws tsis hnov xaiv na, de tsis hnov mob thiab nws caws caws yaum ntawd ces koj los muab tus tshuaj no rhaub coj los ntxuav na. Thiab cov niam tsev uas ib yam li nws lub cev na yom, nws yug me nyuam tas es tag nrho ib ce nws txawm cia li tsis hnov xaiv, tej zaum muaj tej tug mas hnov tsis hnov ib sab cev, tej tug mas tag nrho ob txhais ceg, tej tug ces nws tag nrho tus tib neeg ib tog cev tej ko na. Nws ua li ntawd muaj qee leej qee tug ces twb ua li ntawd na yom, ces lawv los kuv qhia tus tshuaj no lawv coj los siv ces twb pab tau rau lawv zoo na, muab ntxuav, rhaub coj los ntxuav na. Ces nws zoo lawm li ntawd ces hnub no kuv yuav los muaj ob peb tug noog noog tuaj thiab ces kuv thiaj li xav tias cia kuv muab coj los qhia rau ntawm no rau nej txhua leej txhua tus tau saib os. Yog tias leej twg tsis muaj mob ua li ntawd los kav liam, leej twg muaj no los coj mus siv pab nej tus kheej na, kom nej zoo na. Hais tias leej twg tsis xav siv los nws tsis tshua paub siv no ces ho comment rau kuv thiab kuv mam li qhia, thiab hu xov tooj rau kuv, kuv mam li qhia, kuv mam li qhia thiab. Yog tias nej leej twg ho los pom lawm no los ho pab caum kuv thiab, muaj dab tsi kuv mam li rov qab caum rau nej dua. Muaj coob leej ntau tus xav noog txog tus tshuaj, xav paub txog tus tshuaj uas tshuaj raug dab no na yom, ntawd thiab tab sis mas kuv tsis tau muaj sij hawm muab qhia rau nej na. Xav paub txog no tab sis kuv twb thaij lawm hab tab sis kuv hais tsis tshua nrov thiab ces xyov puas hnov zoo thiab lawv tseem xav kom kuv ua kom pom tseeb tseeb rau lawv paub thiab no ces kuv ho tsis paub, tsis tau khoom muaj sij hawm thiab na. Ces hnub no kuv los thaij cov tshuaj kws poj niam nyob hauv lub hli tag rau tej hnub kuv mam li ho tso dua zaj kws tshuaj raug dab ntawd rau nej na.